A thuthang ṭha sim thei dingah damcahnak thawn caan ṭha in petu Pa Pathian a si. A min sunglawi sin ko seh. Tuin caan ih thuthang ṭha kan rel dingmi hi kan tar zo bangtukin Pathian ih rinumnak ti a si ding ih, culo asile kan Pathian cu a rinum a si timi thu thawn pehpar aw in thuthang ṭha reltlaknak le rualrelnak kan nei ding ih, a hmasa in Ca Thianghlim siarnak ka run nei ta ding. Ṭahhla a tumpi 3, a fate 22 ihsin 26 tiang ka run siar ding. A hmunmi Bawipa ih duhdawtnak cu ziangtik hmanah a cat dah lo, a zaangfahnak cu netni a nei lo. Zinglam khuavang bangin a thar ringring, rintlak a sinak cu a nasa a si. Ka covo cu Bawipa lawng a si, curuangah ka ruahsannak a hnenah ka ret ding. Bawipa cu a ṭha a si, amah a ringtu pawl hrangah cun thinsau zet ih hngah cu ka hrangah a ṭha bik, amah ih runnak hngah cu. Kan siarmi Ca Thianghlim Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Himi Ca Thianghlim hi kan Falam Bible le Bible dangah hin malte danglam deuhnak ummi te kha hmaisabik ah ka run rel ta duh. Hitawkah cun 22nak kan zoh asile, a hmunmi Bawipa ih duhdawtnak cu ziangtik hmanah a cat dah lo, a zaangfahnak cu netni a nei lo ti tiang kha a si ih, Kawl Bible kan zoh asile, ထာဝရဘုရားသည် သနား၍ ကရုဏာတော်သည် မကုန်သောကြောင့် ငါတို့သည် ဆုံးရှုံးခြင်းသို့ မရောက်ဘဲ နေကြ၏။ ti kha siatralnak ah kan thleng lo timi kha a um. Cun Mirang New King James Bible ah cun, "Through the Lord's mercies we are not consumed," timi kha Pathian ih lainatnak ruangah kan cemral thluh lo, kan hloral ṭheh lo timi hi a um ih, kan Falam Bible ah hin kan cemral ṭheh lo, kan hloral ṭheh lo timi te hi a um lo ih, hitawk zawnte ah hin, himi zawnte hi Falam Bible si loin atui ka run simmi Kawl Bible le Mirang Bible ta kha ka run hmang ding ih, kan Falam Bible ciah cun ka hmu lo himi te hi, cumi kha ka run bet ding ti kha ka run lo sim bet duh. Kan thu ah kan feh cih ding ih, leilung tlunah hin milian khal, mifarah khal, nunau khal, mipa khal, zo bangtuk, zo vek minung khal hi kan duh khalah, duh lo khalah, nitin tein kan ruah ban lomi, kan program khal ih kan telh dah lomi harsatnak, tlaksamnak, tlaksiatnak timi hi kan tong ringring ṭheu ih, innsungsang in siseh, pumpak nunah siseh, khuatlang zawng in siseh, a rampi khal in siseh, leilung pumpuluk khal in siseh, kan hrial thei lomi harsatnak hi kan program ih a tel lomi hi kan tong ringring ṭheu. Himi tikah hin khi harsatnak kan tonmi hi pakhat le pakhat kan hmuh dan, hi harsatnak kan parah a thlenmi hi ziang ruangah ti khan yu chet siseh, cuih a thlenmi harsatnak hi ziangtin so kan cingfel ding, ziangtin so kan tuah ṭha ding, ziangtin kan phisin ding timi khal hi pakhat le pakhat kan bang aw lo ih, hi bangtuk kan hmuh dan le kan tuah dan hi a thupi nasa. A hlei zumtu le zumlotu lakah danglamnak tumpi um. Zumlotu pawl ih harsatnak an phisin dan le Pathian theimi piangthar zumtu pawl ih harsatnak kan phisin dan hi a bang aw lo. Cun riahsiatza pakhat cu zumtu sin a cingin hi harsatnak kan tonmi pawl hi zumlotu bangtuk ṭhiam phisinmi zumtu khal tampi kan um ṭheu. Himi hi a poi zetmi a si. Lamzin dik ih thil kan tuah asile a phi kha lamzin dik, thil dik a suak ve ding. Lamzin dik lo zawng ih thil kan tuah asile a result khal kha a dik lo zawng ah a suak ṭheu. Curuangah Pathian fale pawl cun Ca Thianghlim Pathian ih in simmi hi ziangkim hrangih a phi a si. Jesuh Khrih cu kan ziangkim ih a phi a si ruangah hi Pathian thu kan theihmi, kan neihmi thil hi harsatnak ihsin in hruaisuaktu a si ṭheu. Curuangah tuih caan khalah hin, na nunnak sungah pakhat le pakhat kan bang aw lo ding ih, na pumpak nunnak thu ah sum le pai thu maw, harhdamnak thu ruangah maw, fimthiamnak thu ruangah maw, sipuayi ruangah maw, na hnaṭuannak ruangah maw, culole fala tlangval thu khalah maw, harsatnak, thinnatnak maw, lungkuainak maw, beidonnak maw, nangmah le nangmah famkim lo tuk ih na theih awknak maw, na beidon zetnak maw, zokhal in himi ihsin in run suak thei lo ding ti ih khansa chiat thinnaunak na neihmi tla tampi um men thei. Tuih caan ah hin Thuthang ṭha kan rel dingmi himi ṭahhla sung ihsin thazaang kan lak ding ih, cubangtuk na neih asile na nunnak ah tuih caan ih kan rel dingmi Thuthang ṭha hi na nunnak sungah hin cahnak thar le lamzin thar a lo hmuh ding, hluhnak ding lamzin a si ding tiah hin ruahsannak tumpi ka nei ih, thinlung pekin le nunnak taktak thawn rak ngaitlang ding khal kha ka run lo sawm duh bet. Kan rel dan ding cu hmaisabik ah hi Jeremiah san lai ih, ṭahhla san lai ih background thu hmaisabik ah ka run rel ta pei ih, cumi ṭheh ihsin tuih san ih zumtu kanmai pumpak nun ah ziangtin so himi hi kan hmang ding timi kha kan zoh vingvo leh ding. Hmaisabiknak ah kan theih vekin hi ṭahhla timi hi, ṭahhla ti rori si tikah ziangah so a ṭah, zo si a ṭaptu, ziang ruangah so an ṭap timi kha kan vun ruat hmasa ding ih, hi ṭahhla a ngantu hi a hrekkhat in a ngantu kan thei lo an ti. A hrekkhat cun Jeremiah nganmi si ding tiah mi tam sawn in le anmah traditional ti, anmah lam ih Israel pawl ih thuanthu khalah an zummi a si ruangah kannih khal in Jeremiah ih nganmi si ko ding tiah hin zumnak kan nei ih, Jeremiah ih a ngan tiah tuih caan ah hin kan run rel men pei ih, cun a ṭahnak hi ziang ruangah a ṭahnak a san ti si le cu amah kha a ṭaptu a si ih, a ṭahnak a san cu kan theih vekin Solomon siangpahrang Bawipa ih san a cem tikah a ram kha phel hnih ah a rak phel ih, saklam ram le thlanglam ram tiah an rak phel. Saklam ram kha Israel tiah kawh a si, thlanglam kha Judah tiah kawh a si ih, saklam ram, Israel ram cu Pathian thu an rak ngai lo ruangah le mizuk an rak biaknak ruangah le profet pawl ih warning an pekmi pawl an rak ngai lo ruangah, BC 722 hrawngah khan Assyria pawl in an rung lak ṭheh, sal ah an kai ṭheh ih, cuih hnuah thlanglam ram a simi Judah ram cu an rung din bet thei lai. An rung ding ko nain anih khal cu Pathian ih mi profet pawl in mizuk biak lo ding le Pathian duhdan in an forh an fial rero ko nain Pathian duhdan an rak thlun thei ve cuang lo ruangah BC 586 kum ah khan Babylon pawl in Nebuchadnezzar in an ram kha an rung teng paih ih, an rung lak ṭheh ih, an khua le an ram kha an siat ṭheh ih, kum 400 lai an ram a rak feh zomi an siangpahrang kulhnak ah kan ti pei cu. Cun biakinn, Solomon biakinn kum 400 lai mawi dendan ih a rak dingmi pawl khal a zate hin an siat bal ṭheh ih, siangpahrang inn sung ih sui le ngun tiang khal kha an lak ṭheh ih, an ram ih pacang ṭha ṭha, tlangval ṭha ṭha, fala ṭha ṭha pawl, an hahiaumi pawl kha an hruai ṭheh ih, ziangdang hmanawk ṭha lo pawl, kum upa deuh te vek maw, cak lo deuh, ṭawnṭai deuh pawl cu an tanta ṭheh ih, cuih an khua cu mitthlam ah vun suai sehla ti, inn a kang ṭheh ih, hmunkhat ah inn a kang ih, thaizing ih kan vung zoh sal bang sehla, ya si, kang rop rang hrekkhat pawl thawn inn um vek, khu curco lai vek pungsan ih a tan lai fangah, himi cannak ih rei lo te ah hin hi a ṭahnak hla hi a ngan si ding tiah hin zumnak um. Curuangah hi Jerusalem ih a canmi par ih Jeremiah ṭahnak hi kan zoh tikah Baibal a tumpi panga kan hmu thei ih, pakhatnak le pahnihnak sungah hin cuih Jerusalem khua ih a siatralnak ruangih a ṭahnak, a khua par ih a ṭahnak kan hmu thei. Ziang thawn a bang aw tile, Lailam ah mithi kan neih tikah mithi ruang parah hin sung le khat unau pawl in kiangah kan to ih, a ruang kan cul ih, kan ṭap ciamco ih, ṭongkam ṭha ṭha in thinnatnak maw, phunphun in kan sam vek khan Jeremiah in Jerusalem kha minung bangtuk mithi si bang sehla, a hmaiah Jerusalem kha a ṭah tinak a si, mithi ṭah in a ṭah tinak a si. Curuangah hinah hin a thinnatnak pawl hi a nganmi hi kan zoh tikah hin a rapthlak ngaingai kan siar vivo sile kan hmu thei ding ih, pakhatnak le pahnihnak ah cun Jerusalem ih siatral ruangih a thinnat ih a ṭahnak a si ih, pathumnak ah cun ziang kan hmuh tile amah ih pumpak nun ih a tuarnak, Jerusalem a siatnak ruangih amah ih pumpak nun ih a khansami a tuarnak kha pathumnak ah kan hmu thei. Cun kan zoh tikah ziangtin dinhmun a um ti a si le cu, Jerusalem a ṭhimmi te malta tampi lak ihsin malte ka run lak ding ih, atu cu cuih khua cu ti thawknak rori ah khan ti Falam ah cun lungleng in a um ti, Jerusalem cu lungleng in, Mirang ah cun lonely a ti. Lonely timi cu zokhal komtu nei nawn lo ih mah lawng um hi lonely tinak. Kawl ṭawng cun a ṭhi cian an ti ih, rualpi komtu khal nei nawn lo. Jerusalem khua cu a hlan ah cun a ti, miphun kip rak umnak khuapi cu a ti. Atu ah kan theih vekin tulai boruak ruangah lockdown an rak tuah pek te lai ah, khuasung ih a suksomi pahnih pakhat pawl in video in an tarmi lamzin pawl, dawrtluan pawl, ram tintian ah kan zoh tikah, a hlan ih hmun nuam tete pawl, bar ṭha ṭha pawl le laphak dawr nuam nuam le dawrpi lamzinpi pawl khi zokhal um lo ih an ro reprep thluh khi kan rak hmu ṭheu. Kannih cu kan thi thluh ih kan cem thluh ruangah si loin inn sung ih kan um men ruangah kha a rak ṭhing kha a si ih, anih san lai ahcun cubangtuk a si lo ih minung rori khal kha an um nawn lo. An thi thluh. Cuih khua cu ṭhing rep ri in a hlan ih an lamzin tluan ih sika zetmi khal kha zianghman um nawn lo ih a reh ṭhepṭhep tinak kha a si. Cun a rel laimi cu ziang a si tile cu, mi upatmi ram cu nuhmei ah a cangter ih a ti. Nuhmei timi khi kan thei cio ih Lailam ah patung le nuhmei timi innsungsang dinhmun ah thlauawknak tampi um. Patung cu innsungsang ah mi ih zohco ta an si. Nuhmei a si le, khuatlang thuhla ziangtinkim khalah, ani cu nuhmei a si ti ih, nautat va si lo hmanah hin, ziang si level pakhat thleng lo ve ah dinhmun ih tathmat ṭheu kha a si. Umdan cu famkim lo tinak a si. Jerusalem khua cu nuhmei bangtukin a rak um zo a ti. Cun zan ih var, siangpahrang ih fanu vek tlan a tahṭhim ih, siangpahrang fanu timi cu kan thei ko ding ih, hnipuan khalah nitin te tleu tleu a hruk ding ih, zihmui khal kha an kap ding ih, a angki hruktu hmanah mi in an tuahsak ding, in ding, ei ding tiang khal kha, mi khai ṭha si lo ruang, amah te khai fang a si, khuat thawn a ti lai, in ding khal le thletsak cop, angki khal le sihsak cop, ti vekin a lal tak, a bawi tak, a ṭongkam vek thil cang thluhmi kha a si nain, atu ahcun ziang a cang ti le, cuih bawinu siangpahrang fanu cu ziang a cang ti si le cu, sal ah an kai re ti. Sal tlaih timi cu a dik ve cu kholh khal kholh a thei nawn lo ding. A sam nitin te, kawng hruai phunphun thawn a tuahmi kha sam khal a hriat thei nawn lo ding. A thlan thawn, a taksa khal le a rim a sia ding, angki khal le thleng thei nawn lo ding. A kiang ih um pawl in cuti khatin tuah uh ti khal order pek ding khal um nawn lo ding ih, a va vai nasa ding a dinhmun kha. Cuvekin Jerusalem khuapi cu a um a si, tiah a rel. Cuihsin zan var in a ṭap ih a mitthli a biang ah a luang ih, kan thei ṭheu ding ih thinnat tuk ah hin pasal khal zan ah thupte tla kan ṭap ṭheu ve ko ih, thinnat tukmi kan neih le mi hmai kan ṭap ngam lo hmanah thinzan ṭim lai ah a ṭap ih mitthli a luang ih, amah balte cu, "Ei, ziang so na ṭah, ziangtin so?" ti hnemtu khal pakhat hman a nei nawn lo a ti. A rualpi ṭha pawl hmuahhmuah khal ih a ral ah an cang ṭheh ih, ti kha hitawk hmun ah hin Jeremiah in a run ngan. Tampi kan rel lo ding cu lamah cun kan mitthlam in vun suai bang sehla, tui kan dinhmun si bang sehla ti. Kan Falam khua hi kan khua a si, kum 400 hman kim hrih lo. Ani cu kum 400 lai an khua kha rak um zo. Cuih Falam khua hi, tahṭhimnak ah ram hnam dang in ram dang pawl in rung cim ṭheh sehla, kan Falam khua tui kan Falam biakinnpi tla khi bal ṭheh hngai sehla, meisa tla kang vut vo sehla, lamzin ah nauhak ruak tete pawl, mithi ruak khu kang curco te vek pawl maw, lu le ban phelmi tete maw hmu ding um sehla. Cuihsin, hohatu lem nawn lo, president in thu than in thasun ah khan cutin kan tuah ding titu hohatu khal um nawn lo. An ram hi president khal um hlah, sipin khal um nawn hlah, ziang khal um nawn lo. Cuvek ih dinhmun ah mah hi si bang sehla ti kan vun ruat a si le cu, an dinhmun hi har tak fafang si ih, ṭah lo bak le ningnat lo bak le ti ding dang zianghman um lo. Cumi kha, kan mitthlam ah hin kan suai thiam ding a thupi nasa. Thlarau thu hi a siatnak ziangtluk a siat ti kan theih lawngah hin Pathian ih duhdawtnak tla hi ziangtluk a pin ti hi kan thei thei dingmi thil a si. Curuangah cuti a ṭah laifang ah Jeremiah ih a ṭongmi cu, 2:17 sungah hin kan hmu ding ih, oh, 1:5 sungah kan hmu ding ih, ziang si ti si le. Hiti vek ih a canmi hi a ti, Pathian ih a tuah cu a ti ko, asinain kanmah ih dan pahbal ruangah a si. Transgression a ti ruangah cun dan Pathian a ret ih a pahbal ruangah, kan pahbal ruangah Pathian a thlentermi a si tiah Pathian ih a mawh thluh lo ih anmah ih mawhnak kha Jeremiah in a rel a si tawk hmun ah hin. Cutikah Pathian hnenah in a mawh thluh lo ih an tuar ding khal ih a phu ti kha a thei ih kanmah ih sual ruang rori a si ti khal hi a sim ih, cun 2:17 sung khalah ziang ti ti le cu Pathian cu khua khan a cia vekin a tuah suak ngai a si ti kha a run ngan suak a si. Curuangah himi thil ah hin Jeremiah in Pathian a mawh thluh lo ih a mi pawl ih sualnak, anmah ih sualnak kha a hmu thiam ti kha kan thei ding. Ngaingaite cun hiti vek dinhmun ah hin, Pathian lawng hi mawh thluh ding tla a bang ko nain Pathian mi a sinak ah amah hrimhrim khal ih kum 40 lai amah rori in warning rak pekmi a si. Amah hlan khalah profet dang khal ih an rak sim reromi a si ko. Thuṭhennak a thleng leh ding so khaw, mizuk biak bansan uh a ti rero ko nain Pathian in an ngai duh lo ih, an duh lo zong, Pathian duh lo zong ti theihnak keukeu ih an pahbal ruangah hin Pathian in an parah a thlentermi ti kha profet in a ṭahnak sungah hin a telh cih. Asinain cuti a ṭah ih a thinnak a kekkuai ih thaltlan ih sa ih ti vekin maw, zan thim sung khalah ka feh ih ka hmai tla hi leilung ah i rawt ih lungto tlan ka hah dai ih a kiak thluh ih ti vekin maw, a thinnatnak hi a phunphun a ngan, a ngan, a ngan nain, 3:21nak ah cun cuti thim lak ih a vah le a lunglennak le a thinnatnak sung ihsin tleunak fatete a vun hmuhsuakmi cu ziang si ti si le cu, na ka run siar ta hrimhrim ding ih, asinain ruahsannak a ra tlung sal a ti. Hi thil pakhat ka theih tikah cun a ti. Himi te a thupi zet. Hitawk zawn ah ziang thawn a bang aw ti le cu a ṭap rero, a thinnak Pathian a tuah, kanmah ih mawh ruang ti khal a thei ko nain Pathian lamah ruahsannak fatete kha a hun hmu duk dih kan ti pei cu, cumi khan tum takah lamzin a hmuh sal si. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Fapa tlanhlo pa vek cia kha a si. A pa ih ro pawl a la, a duhdun, a nung, a nung, a nung, a nung ih vok rawl Eimi pawl a zoh, a zoh tikah a sikuyin ih khua a ruat, ruat tikah hin a ruahnak sungah duk tiah pakhat a manmi te a nei vekin cumi khan a pa ih hnenah a tlunter sal vek ciah khan anih khal kha, aw, ngaingai te cun hitin si bang sehla, te tui kan siarmi, tuizing kan siarmi sungah kan lut thlang phah ding ih, hiti kan tonmi pawl hi ka zoh te kan zatin kan thih ual lo, sal ah si an kaih men, an thi ṭheh lo pi, ai kei tla ka nun lai si. Khuinah khuasungah tla hi nung tete in um lai si si. Ngaingai te cun maw Pathian in a thinhennak taktak run tuah bang sehla, zohman ih pakhat hman nung lo ih thi thluh ding rori kan si Israel pawl hi. Asinain kan nun lai si. Ziangruangah si pei hi kan nun hi aw ti a vun ruah tikah cun tui kan siarmi Pathian ih lainatnak te mercy timi kha Mirang ṭong le malte kan Lai ṭong kha khami zawnte kan hmang ta pei. Zaangfahnak, zaangfahnak kan ti lawnglawng kha a san kha kan theithiam lo ding ruangah Mirang ahcun mercy a ti. Mercy timi cu lainatnak tiah kan Pathian, Laimi Pathian thuthiam pawl in an let ih lainatnak a si. Lainatnak timi a dikbe cu mi pakhat misual a si ding ih, mi a that ding ih, a daan cu mi a thah ve ruangah that ding a si. Asinain nufa a neih ruangah maw, si lo le, a ziang ruangah si maw, judge pa in a zaangfah ih mi kha lainatnak, a tuar dingmi kha tuarter siang loin thawng ihsin a suahsal dingmi kha lainatnak, tuar dingmi kha, tuar phumi kha tuarter lo kha mercy tiah kawh a si ih, grace timi zaangfahnak timi cu phu lomi, phun hre khal awng lo, phun khat khal awng lomi kha a fel tuk ruangah an pupa in a lungawi tuk ih kha nang kha bawi dinhmun ah ka lo pek ti vekin a phu lomi kha san ah ret kha zaangfahnak ti a si. Curuangah hitawk hmun ah hin Pathian in lainatnak a tum tuk ruangah hin si maw kan rak thih lo ti kha Jeremiah in a hmuhsuak ih himi ihsi khan thazaang a vun ngah thar salmi cu ziang si tile Pathian ih lainatnak lawng si loin compassion timi a ngilneihnak, a thinpemnak, a duhdawtnak pawl khal hi cumi sungah a rak tel ṭheh si. Pathian ih duhdawtnak le zaangfahnak pawl cu thingkuang pakhat bang si bang sehla a vun on tikah cun Pathian ih zaangfahnak, ngilneihnak, duhdawtnak pawl a sungah hin a rak um ṭhepṭhep kha a rak hmuhsuak tikah, aw, cumi ruangah so maw ti a hmuh tikah hin Pathian tlunah hin a beidonnak, a thincemnak, a riahsiatnak ihsi khan ruahsannak tumtak a hun hmuhsuak ih Pathian tlunah ruahsannak ka nei ding ti tla kha a run relsuakmi vingvo kan hmu thei. Pathian hi ziang ruangah so Israel pawl parah hin a rin um ih a lainat ti a si le, khati kan vun ruah tikah cun, aw, Israel pawl hi a duhdawt ngaingai si hi ti vekin tawi tak ih kan zoh ding tla awlte. Pathian thu kan zoh tikah hin Israel pawl hi thu pakhat lawng si loin Pathian ih catuan thil hi kan theithiam a si le, tabu kan pauh sinsin ding. Pathian in Israel miphun, Judah miphun pawl lawng a duhdawt tinak a si lo ih a dikbe cu hi mercy timi a dikbe cu covenant love ti a si ih Pathian ih thutiamkamnak par ih duhdawtnak tinak a si, royal love ti tla an ti ih umdan cu Pathian in Israel pawl miphun an can hlanah Abraham kha a rak ko hmasa zo. Abraham a kawh tikah Abraham hnenih a simmi cu, "Nang hi miphun tumpi ka lo canter ding ih na hnam ihsin Messiah a suak leh ding ih," hol zawng cun ti, Messiah thawng leitlun mi hmuahhmuah rundam an si leh ding timi kha Pathian in thluasuah an co ding ti kha a hmuhsak tikah an sung ihsin Messiah hi suak tengteng dingmi a si. Anmah lam ihsi cun Messiah suak tlak dingah felnak pakhat hman an nei lo an sungah. Mi depde, siangpahrang khal le ṭha lo hlir, mi zukbiak hlir an si ko nain thutiamkam a tuahtu, covenant a tuahtu cu Pathian amah a si ih anmah lamah tuahpi tlak khal an si lo nain Pathian in amah ih thil ti theinak in a tling lomi pawl hmang ihsin thil tumtak rundamnak Jesuh Khrih in tuahsak theitu Pathian a sinak kha a caan ah a langnak dingah a si. Cuih a thutiam cu Pathian in khaitawk san ih minung pawl in an thei lo nain Pathian amah cun a thei ringring ruangah a thah thluh a si le Messiah an hnen ihsin a suak thei lo ding ruangah an tling lo cingin Pathian in cangsuak ko a tuah thei hi Pathian ih thil ti theinak maksak a si. A hmin sunglawi sin seh. Pathian le minung kan dawranak hrimhrim ah OT san khal ah sisehla, NT san khal ah sisehla, Pathian ih thinhennak le dingfelnak zawng ahcun zohman hi kan tling dah lo ih, tling khal kan tling dah lo dingmi a si. Amah belte Pathian ih thinhennak cu a duhdawtnak in a neh ringringmi a si. Kan Pathian sunglawi sin seh. Culo sehla rundamnak hi nang le kei kan co theinak ding lamzin a um lo. Israel pawl khal a thin a heng tuk ko nain Pathian ih a duhdawtnak le a lainatnak le a ngilneihnak hi a tum sawn ringring ruangah le cuih a neihnak cu Abraham hnenih thutiam kammi Messiah rung suak ding le mi hmuahhmuah rundam kan si ding kha a ruah tikah hin Pathian cu a duhdawtnak ruangah le a zaangfahnak a cem lo ruangah a rinumnak a si. Cumi cu nikhat hrang maw, tuiṭum hrang lawng maw, a si lo. Nitin tein zingkhua a vang tinte in a thar ringring a si, a ti. Pathian duhdawtnak hi minung ṭong a si cucu maw? Ziangahtile minung cu nitin ni thar, ni thar, calendar ni thar kan ser ih, a luangmi ni um dah lo, a tuisun ni cu an hrelh pang ti vek um dah lo, ni thar nitin te a si. Cuvekin minung calendar ahcun Pathian duhdawtnak hi nitin te kan hrangah um ringring tinak a si. Amah bal van ahcun nitin te ti kha um nawn lo ni kumkhua a si. Cucu leilung ṭong in Jeremiah a run ṭongnak a si. Asile kan zoh vivo sal ding ih, cuti khan Pathian ih rinumnak le duhdawtnak a run thei fiang tikah ziang a tuah ti asile Jeremiah cun, aw, kan tuarmi hi kan phumi a si, kan tuar ko pei uh. Amah balte cu Pathian hi amah hawltu le amah tlun ih ruahsannak a nei laitu hrangah cun a ṭha thotho ding ruangah thinsau takin kan hngak hrih pei uh timi kha a run ṭong suak a si. Umdan cu, hiti kan ummi kan sual ko nan Pathian hnenah Bawipa te kan hawi sal ding ih a lamah kan pan sal asile in restore sal ding, Pathian in in tharthawh sal ding, hnampi in can thei sal a si timi kha ruahsannak a hmu tikah hin Pathian ih ṭongkam tlunah a ṭhum aw ruangah Pathian khal cun Jeremiah ih ruahsannak a rak nei ve rori in kum 70 a rung rei tikah cun Babylon sal ihsi khan ti Pathian in siangpahrang Cyrus hmang ihsin Jerusalem ah a run kirter sal a si. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Curuangah Israel cu Bawi Jesuh Khrih san rung thlen hlan cun BNP tla a rung ding sal ih an ram sungah khal an suk an so sal ih hnam khat ah an rung cang thei sal timi hi cu tuizing ih kan relmi background sisehla ti. Cun tui kan relmi thu le hla hi Israel pawl ih thuanthu men a bang nain tuisan zumtu pawl hrangah umzia nei takmi a si. Cumi cu kan run zoh ding ih, Minung tam takin tuilai ah zumtu khal siseh, zumlotu khal siseh, kan ṭong ṭheumi a ummi cu Pathian hi a fair lo titu hi kan thei tam zet cio ning ka zum. Keimah khal ka hna rori khal ih mi in sut dahmi ka tong dah. Pathian cu a fair lo, ziangahtile kan hmuah farah in in tuah, an hmuah milian in an tuah, an hmuah an hlawhtling, kan hmuah kan hlawhtling lo. Mi hmuah mirang ah suakter kan i laimi in suakter ti ve a zawng in maw, Pathian tlunah hin Pathian fair lo ti reltu hi tam tak hi kan um ṭheu. Zumlotu rel cu rel ding an si, amah balte zumtu ti awmi le mi piangthar awmi sung khalah hin cubangtuk ih rel hi kan um ṭheumi hi a poi zet. Pathian a fair maw fair lo timi hi kan in ziang ruangah so hiti ih kanmah ih len le farah ruangah hin kan rel ti asile cu pakhatnak ah Pathian ih kumkhua a tumtahmi Pathian ih thil tuah dingmi kha thutak kha an theih lo ruangah a si. Cun pahnihnak ahcun Pathian ih program thil feh dan hnakin nitinte kan in kan ei ding thu le kan hnipuan sinfen thu le kan bawah thu pakhat lawng kha thupi bik ih kan ruah ruangah hin Pathian ih fair lo kan tinak a si. Curuangah himi zawnte ah hin kan zoh ding ih Pathian hi a fair zia tuih caan ah hin ka run rel duh. Kan dam lo khalah a fair ih, kan cah lo khalah a fair ih, kan hmel a siat khalah Pathian a fair ih, ziangruangah ti asile a tumtahmi a fair tuk ruangah a si. Kan run rel vivo ding ih, leitlun ah tsunami a rung thleng, thlisia ruahsia a thleng, minung thawngthawng tantan an thi, ral do awknak ah mawh lo cuca lo minung tam tak nauhak an thi. Ziangruangah hi pawl ih thil a cang? Kannih cun minung pawl in kan ruat, Pathian ziangkim tuah thei si ruangah thli tla Pathian tuahmi, tisuar khal Pathian tuahmi, Pathian in a tuah ṭhehmi a si. Curuangah Pathian in ziangkim tuah thei Pathian a sinak kha a luai tongsa kan hmangmi a si. Curuangah Pathian parah hin kan hei thinna bet ih Pathian cun a tuah ti ah hin ka thil cangmi siatralnak hmang ihsin kan ruat ṭheu a si. Asinain ziangruangah himi thil pawl a rung thleng ti asile, atu ih ka relmi hmuahhmuah siatralnak pawl a zate hin a khawngsin pakhat ah vun bun sehla, vun tuam ṭheh sehla cu a thupi kan bun dingmi cu camsiatnak a si. Camsiatnak ruangah thil thlengmi ṭheh a si ih, cuih camsiatnak cu zo a laktu van ah Pathian in van ihsin kha leilung tlun minung pawl camsiatnak nan mah te rak co rawh tiin a run deng ih harsa seh ti van ihsin in run pekmi a si lo ih, Pathian in leilung tlun a rak sersiam lai ah kan theih cia vekin a sersiammi minung Adam le Evi in Pathian in ei hlah uh, thingrah nan ei le thihnak a thleng ding so khaw, camsiatnak a thleng ding so khaw, tiin a keukeu ih Pathian in warning hman a pek ringringmi kha an duh lo ih an rak ei, an rak pah bal ruangah anmah khan sangka an va on a si kha camsiatnak kha runglut huiho ih leilung tlun sungah minung hmuahhmuah nauta bik ih upa bik tiang kan minung lawng si loin kan boruak le kan cu le caan a zate tiang hin camsiatnak sungah kan um ṭheh ih, nan kan Pathian in duhdawt zia hi ruat sal hnik uhla, cuih leilungpi sual a luh hlan hmanin, a sersiam hlan hmanin Jesuh Khrih ah Pathian in hril cia a si. Pathian min sunglawi sin seh. Pathian ih fimnak hi a ropi tuk lo maw? Curuangah kan theih ding asile cu, kan ruat thiam asile cu, kan hmu thiam asile, Pathian ih hremnak in petu Pathian si sawn loin, camsiatnak lak ihsin, thihnak lak ihsin, vanduainak lak ihsin in run rerotu Pathian a si timi hi a tumtahmi kan hmuh thiam le kan thei thiam ding a si. Curuangah himi hi a thupi nasa. Kannih ih nikhat in ding ei ding nei lo men ah kan Pathian mawhthluk men ding a si lo. Pathian in damsung ka suah ihsin ka thih tiang hmel ṭha ding i duhmi Pathian men a si lo. Catuan kumkhua ih mawi ding i duhmi Pathian a si. Kan damsung kan suah ihsin kan damsung hmuahhmuah lian ding ih tumtahmi Pathian a si lo. Van ah lennak, leitlun ṭong ih lennak rel thei lomi lennak cotu ding in tuahmi Pathian a si. Curuangah kannih kan hmuh theimi hi in ei thu men ah le hni le phuan thu le bawah thu men ah Pathian kan rak mawhthluk rero cu kan va aa lawmmam ve. Nauhak aa ve lo yang ti, nauhak tla khi ka pa cu na fel lo em ai thu ka lo cah, ka lo cah ih i va tuahsak lo ve ti ih kan ngol, nauhak pawl an ngol vek fang men hi a si. Nu le pa ih kan ruahsakmi cu muṭhai pakhat men ah, kan fale muṭhai pakhat men ah kan sungphiat lo. Doctor a can ding maw, engineer a can ding tiang maw khua kan khangmi a si. Anih cun muṭhai pumkhat sum lo men ah an ngol ciamco, an thinheng ciamco. Kha vek dinhmun khi kan si. Curuangah thutak kan hmuh ding le Pathian thu kan theih feng ding hi zumtu pawl in a thupi nasa. Cumi na theih ni ahcun Pathian tlunah hin na camsiatnak, Pathian tlunah camnak, complain na nei nawn lo ding. Curuangah Jeremiah ṭong vekin, aw, leilung tlunah hi vek ka tuarmi pawl hi, kei Bawipa nangmah ruangah a si ual lo, keimah ruangah minung pawl kanmah ih sual ruangah a si si maw ti hi Jeremiah ih amah ih sual a theih vekin kanmah ih sualnak minung pawl ih kan pu Adam le Eva ruangah maw, minung kanmah ruangah maw ti kha tabaw kan poh dingmi hi Jeremiah vek ih ṭong dingmi kan si. Cun, kan feh vivo ding ih Pathian hi a rinum ti kha tutiah kan rel ih a zaangfahnak a lainatnak hi a cem lo kan ti ih Abraham pawl hnenah thukham thar, thukham hlun lawng Israel mi pawl tlun ih rinum Pathian a si lo ih N.T. san ih ummi kawhhran tlun khalah Pathian hi a rinum. Ziangruangah ti a si le kannih khal thutiam kam kan si. Pathian ih Israel pawl ih a hringsuah vekin kannih khal Jesuh Khrih ah Pathian ih in hringsuahmi a si. Jesuh Khrih thisa, a thihnak le a thawhsalnak in rundamnak in tuah ih nunthar in pek ih thutiam kam tamzet in pe Israel pawl pek bangtukin san cem tiang ka lo umpi ding, nan thinphang hlah uh, nan donhar hlah uh, vate van ih vate zuam pawl zoh uh, ka lo cawm ding ti pawl Pathian thutiam kam hi Israel pawl kam vekin kawhhran san ih zumtu hrang khalah thutiam kam tamtak kan nei ti hi kan theih a ṭul. Cutikah cuih thutiam kam tlunah hin kan din ding hi Pathian rinumnak hi kan hmuh thiam ding a thupi nasa. Pathian ih rinumnak hi nitin tein a ti. Maw, nitin zing khua hung van vekin a lainatnak, a duhdawtnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cu a tel cih ringring. Van ih mana nitin te rawl ei ding a pe a ve ah hin. Cu vekin kannih khal hi Pathian ih cross ah in tlensuak ih fa sinah in pek ih in hringsuak ih nitin te Pathian ih patetmi kan si. Tahṭhimnak khat in run rel sehla fa kan nei ih kan neihmi kan fate hi an thih, an suah ihsin an thih tiang kan ti men pei. Kanmah thawn pehmi ni um lo. Ziangahtile kan thisen ih suahmi si, an suah vete ihsin, an suah hlan hmanin nu pum sungah an vun ti kan theih hmanin pa pawl in kan ṭawn si lo ti kan thei kha thisen zompi si ruangah. Nitin te a suak ihsin nikhat hnu nikhat kan siar, kan siar ih an thih ni tiangah hin ka thisen ih zom lo ni timi pakhat hman um lo. A dik ve cu si. Zingtin te a thar timi cu Pathian in in hringsuak tikah, rundamnak kan co, kan pianthar hlim lawngah Pathian in pawlmi Pathian a si ih cun kan hngilh caan ah in hngilh ve viak Pathian a si lo. Kanmah lamah a si lo ih Pathian cu amah lamah lungfim zet, upa lungfim le nauhak aa bangtukin anih cu Pathian a si program thawn hnaṭuanmi a si ih nitin te nauhak pawl ih kan thisen an zom ringring vekin an thih hlan lo. Pathian in cross ah thlarau thisen in zom ka ti men pei cu khalam zawng ah ti. A thlarau zawng in in zom ringring ih ziangtik hmanah in thlahthlam dah lo. A rinum ti men ding hi minung ṭongkam men si. Cu hnakin a thuk deuhmi a si. A ta kan si. Amah ih, Mirang cun a part of an ti vekin amah sungtel, amah ih a seihpai pakhat kan si ve thlang. Curuangah ziangtin so Pathian cun in thlauhthlak in hngilh thei ding. Nang le kei kan hngilh men ruangah hin in hngilh ve lo lawlaw ti hi kan theih a thupi nasa. Fale pawl lente an cel bawrawn ah an lek ah nu le pa in mang lo nain nu le pa cun kan tam hmun ihsin a bah pang pei maw, a rilrawng pang pei maw, ti hal pei maw, ka va hruai cu maw ti hi kan ruat ringring a si. Cuvekin Pathian cu kan parah hin rinum lo theih loin thutiam kam in pekmi le a thisen rori in leimi a si ti hi kan thei ding a thupi nasa. Cun a tang a run nganmi cu ka covo cu Bawipa lawng a si, curuangah a hnenah ruahsannak ka ret ding. Covo timi a dik ve te ti. Covo timi cu ziang a si ti le cu minung tam takin kan rel ṭheu cu. Kannih cu maw, kan sungte hin kan van sia hrimhrim. Natnak nei ci kan si rengreng ti vekin maw, natnak maw, harsatnak maw, awkbal le pauh thei lo sung kan si ti vek tiang maw, a si lo tiangin a si hmuahhmuah kan covo ah kan ham thluh cu. Tuisun ni ah hin camsiatnak hi na covo le ka covo a si lo. Kan covo cu Jesuh Khrih si, a hmin sunglawi sin seh. Jesuh Khrih Paul in Khrih cu kei cu cross parah ka thi zo ih Khrih cu ka sungah a rung nung a ti. Curuangah kan sungah a nungmi Khrih a si ih, Khrih sungah cun Pathian ih famkimnak thluasuah tintian a um ṭheh. Cumi cu kan covo a si. Cumi kha zumnak ih kan lak ding le kan ṭan ding kha Pathian in duhmi a si. Natnak hi na covo a si lo, camsiatnak hi na covo a si lo. Jeremiah khal in kan tuar ṭhehmi hi kan covo hrim a si ṭha ko a ti lo. A covo cu harsatnak sung hmanah Pathian hi a si lai timi hi ruahsannak a nei a si. Curuangah tuihsun ih nang le kei khal in Bawipa ih tlunah hin ruahsannak kan covo si timi na theihthiam le ruahsannak na nei ringring ding. Na vanduai na ti cing khalah hin na lungawi theinak nun kha Pathian a lo pek ding a si. Cun a simmi cu a si le cu ziang khal lo le, atu ahcun thinsau zetin hngah hi a ṭha a ti. Cuvekin camsiatnak ruangah minung ah na hung cang, na duh khalah duh lo khalah na pianthar ve ding, Pathian in vuk te van ah a lo lak thei lo ding. Kum 70 le kum 80 te cu na thinsau, ka thinsau a ṭul ve a si. Ziangahtile cu Pathian kan pianthar ve tein in lak cih lo ih leilung camsiatnak ah kan minung kan cang bangtukin kan thih ta a ṭul. Kan nunnak a cem ta hnu lawngah Pathian famkimnak ah thleng thei ding kan si ruangah thinsau zetin tuihsun ni ah in kan hngah ding ih a thupi zet. Curuangah leitlun ih kan tuarmi natnak, harsatnak, beidonnak tete pawl hi kan tong ko ding minung pawl vekin, sinain Pathian in control a si, Pathian in zoh ringring a si timi thei in thinsau tak ih amah kan hngah ding a thupi zet. Cun nitinte kan tonmi sung, harsatnak sung hrimhrim khalah hin Pathian tlunah hin ruahsannak kan nei thei ringring thotho a si. Cumi cun Pathian in kan nunnak ah lam in hruai ṭheu a si. Curuangah kan thucemnak lamah kan feh ding ih, number 1, ziangtik hmanah Pathian tlunah hin Pathian fale pawl in complain hlah uh si. Pathian a fair lo ti hi ṭong hlah uh si. Bawipa cu a fair si, in duhdawttu a si timi hi thei in amah hi thangṭhat deuhdeuh uh si. Amah hi cawimawi deuhdeuh uh si. Salm number 103 sungah, "Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw, ka sungmi pawl hmuah a min thianghlim cu thangṭhat uh. Anih cun ka natnak i damter ih, ka nunnak khal ih thil ṭha in i khahter thluh, i tuah ṭha thluh," ti khan amah le amah kha a vun hnusaw aw, amah le amah a vun sim aw vekin nitinte hin Pathian a ṭha timi hi taksa dan thu ah, in ding ei ding thu ah siseh, thlarau dan lungawinak hnangamnak thu ah siseh, ziangtinkim ah hin Pathian a ṭha ti hi kan rel dingmi hi a si. Thawng kan tlak hmanah thawng sung khalah a ṭhatnak a um thotho, a siarthiamtu hrangah cun a thim timi sung khalah tleunak hi Pathian rinsantu hrangah cun a um ringring thotho. Lungput parah hin a ṭhum awmi a si. Curuangah kan lungput a dik a si le Pathian in ṭai inn sung ih in ret khal le a nuam ding ih, thawng sung kan um khal le a nuam ding a si. Cucu David pawl ih nun khalah cucu kan hmu thei ih, mi ral ih an kaih rero, a tlan rero ih, thal siangpahrang Bawipa in thah ding a dawi rero lai khalah a lungawi ṭhiamṭhiam Bawipa ih tlunah. Cumi cu ziangruangah tile a chin in a umnak, a tonak ruangah si sawn loin Pathian ih a par ih a hmuh dan kha a theithiam ruangah a si. Curuangah tuihsun ni ah hin kan Pathian hi a rinum ringring ih harsatnak sung khalah a rinum ti hi kan thei ding a thupi nasa. Pathian tlunah tuihsun ni na tonmi na harsatnak ruangah na thinna pang hlah, Pathian khal mawhthluk pang hlah, tawk seh kannih cu ziangtik hmanah minung khal kan cang thei nawn lo ding, kan bo ah cu cumuah vial khal ti pang hlah, a cemmi sung ihsin maw Pathian cu veihnih veikhat kan rel ṭheu. Tikcu caan khel Pathian ka ti ṭheu nain, veihnih veikhat cu kei cu tikcu caan khel lo Pathian ti hi ka duh ṭheu. Tikcu caan khel timi cu mina an na ding ih a thi zikte a thawte cu tar laimi kha doctor pa in a run man kha tikcu caan khel a si. Kan Pathian cu Lazaruh a thih ni li hnuah tikcu khel nawn lo hnu hnaṭuantu kan Pathian si, a min sunglawi sin seh, a cahnak a huham hi a pin deuh a si. Curuangah hin na nunnak ah nangmah lam cun a liam ṭheh zo, a cem ṭheh zo na ti men ding nain, Bawipa cu a rinum ih a lo zoh ringring ih a lo restore sal ding na rinsan a si le na zum a si le timi hi tuihni caan ah Pathian thu thazaang kan pek aw duhmi a si. Pathian in kan zaten a thar in thluasuahnak peksak hram seh.